Witam Was serdecznie. 17 stycznia, sam środek zimy, ale targi Solar Energy, druga edycja nas czekają. Targi odnawialnych źródeł energii. Zobaczymy, co nam dzisiaj pokażą. Zapraszam, chodźcie do środka. Targów Expo. Kilka ciekawych rzeczy, o których mogę powiedzieć. Bardzo fajny system firmy Schleppner. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem. Mamy tu system, on nie jest balastowy, tak jak widzimy na tym filmiku, on jest wbijany. Natomiast co ciekawe, jest to system ze śledzeniem z trackerem idącym za słońcem. 60 stopni w jedną, 60 stopni w drugą może się obracać. Dzięki temu mamy ponad 110% więcej produkcji, znaczy ponad 110%, czyli o ponad 10% więcej produkcji niż przy idealnym południu. Dodatkowo co mamy? No dzięki temu możemy wykorzystać lepiej miejsce, jeżeli mamy mało miejsca. Mamy bardzo fajną ergonomię tego, ponieważ te złupy są nawet co 9 metrów mogą być wbijane. Czyli dzięki temu jest to bardzo dobre do montażu, dzięki temu jest to bardzo dobre do chociażby koszenia później, zostaje nam dużo miejsca. Taki jeden silnik, jak słyszałem dobrze, 90 na 90 metrów, na 90 metrów takiej długości sznura, tak, stołu paneli może wystarczyć. Co ważne, mamy tutaj taki system, ponieważ wiadomo, te rzeczy mogą nam się tutaj uszkadzać, wyrabiać, jeżeli jest wiatr, więc to jest specjalny system chroniący, może podejść tu z tej strony, bo on fajnie nam pokazuje, jak on pracuje, ażeby była amortyzacja i żeby się to wszystko nie wyrabiało. Co mogę powiedzieć więcej? Bardzo fajnie, 15 lat gwarancji na konstrukcję. 15 lat gwarancji na konstrukcję to bardzo dużo i 5 lat na elektronikę. To również, biorąc pod uwagę elektronikę, to jest bardzo dużo. Myślę, że jeżeli szukamy nowoczesnych rozwiązań, myślę, że jeżeli chcemy mieć dużą produkcję na niewielkim terenie, ważne, bardzo fajne zastosowanie tutaj paneli bifacjalnych, jeżeli jest to dosyć wysoko, pracuje, słońce może przychodzić, więc mamy dodatkowe procenty produkcji z danego miejsca i bardzo fajne później w obsłudze. Nie ma tych nóg zbyt wielu, więc dosyć poręczne do utrzymania. Więc to jak najbardziej tutaj, jeżeli jesteście zainteresowani, śmiało możecie się z nami również skontaktować. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Nasz kolejny przystanek to My Roof. Dlaczego tu się zatrzymuje? Dwie rzeczy. Połączenie paneli fotowoltaicznych i dachu w jedno, czyli dach solarny. Możliwe, że gdzieś widzieliście tego reklamę. Co ważne, nasz polski producent trzeba wspierać swoich, ale też bardzo doświadczony od wielu lat w branży dekarskiej producent. Ważna rzecz jest dla nas taka, w szczególności Twoja dobra energia zacznie od budowania tych dachów, gdzie, no wiadomo, w krainie dobrej energii, na pierwsze domki, na pierwsze bliźniaki, na pierwsze domki wielkości 70 metrów będziemy takie dachy na wschód-zachód montowali. Panel, co ciekawe, zobaczmy, ten panel tutaj nie ma ramy i bardzo dobra membrana. Firma ma wiele lat doświadczenia w produkcji membran dachowych. I dalej mamy to wszystko fajnie połączone z panelami już niefotowoltaicznymi. Dodatkowo uzyskujemy maksymalne wykorzystanie połaci. Co ważne, to wszystko jest połączone z optymalizatorami mocy, czyli mamy maksymalnie duże wykorzystanie połaci i oprócz tego możemy jeszcze odzyskać ciepło. Myślę, że te dachy My Roof niedługo już Twoja dobra energia w krainie dobrej energii Wieźrana będzie montowała i będziemy robić filmy z realizacji. Dzięki, zapraszam dalej. Myślę, że jeden z naszych ostatnich przystanków firma Amiston, partner Twojej dobrej energii, z którym już wiele konstrukcji zrealizowaliśmy. Zarówno zwykłych nagruntowych, jak również przydomowych carportów, ale dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić coś, co będziemy realizowali w krainie dobrej energii lub też przy Państwa firmach, przy Państwa fabrykach, bo może czegoś takiego będziecie mieli, czyli carporty na wielostanowiskowe, dwustronne. Albo jeżeli mamy ułożenie wschód-zachód, to takie, albo jeżeli mamy możliwe ułożenie na południe, to wówczas takie. My akurat w Wieżanach będziemy mieli układ wschód-zachód, jak również północ-południe, w zależności od tego, na którym parkingu, i będziemy zapraszali takimi konstrukcjami dach. Co osiągniemy? Po pierwsze, wyprodukujemy energię elektryczną. Po drugie, zamontujemy tam ładowarki
oraz banki energii. Po trzecie, dzięki temu tak bardzo nie będzie nam się spalał trawnik i dzięki temu samochody nie będą takie gorące, kiedy Państwo będziecie odpoczywali nad jeziorem. To jest Twoja dobra energia z Panem Stonem na 2023 w krainie dobrej energii szykuje rewolucję parkingową. No i cóż, witam ponownie. To wszystko, co mogliście zobaczyć w tym roku, przynajmniej co ja uważałem, że było warto pokazać, na Solar Energy. No i właśnie, Solar Energy faktycznie ta nazwa pasuje, ale targi energii odnawialnej, źródeł energii odnawialnej już brak. Czego mi zabrakło? Zabrakło mi wodoru, czyli energii przyszłości, ale zabrakło mi energii wiatrowej, zabrakło mi turbin wodnych i w ogóle czegokolwiek innego poza solarami. Jeżeli Solar Energy, jak najbardziej tak. Jeżeli targi źródeł odnawialnych, już mniej. Co ciekawego, czego mi jeszcze zabrakło? Zabrakło mi nowinek technicznych. Zabrakło mi trochę więcej o ładowarkach. Zabrakło mi trochę więcej o bankach energii. Natomiast pod kątem stricte fotowoltaicznych targów warto było przyjechać. Myślę, że zaciśnęliśmy trochę nasze współprace. Trochę nowych współprac będziemy mieli. Będą ciekawe realizacje w tym roku, również i dla Was na YouTubie. Pozdrawiam, Twoja dobra energia, Norbert Rekowski. Cześć!